Mining tabiriba pumno pu GORBACHOV na ahanmukta taram nokchari ngasisu anouba nongmaijing numit ama lakpaga loinana mayamna hangbirakhiba wangsing amadi ibirakpa comment singo video du pudun lakchari ngasigi video asibu mining tabiriba singna video asibu like to sinbiramu channel asibu subscribe tawdriba singna su channel asibu subscribe to sinbiramu ngasigi video asi matang asta hojrage video asibu loiba phawbutang mining tabiri ngasi ahanbada lokhachariba comment asidi banta thiam to birakpani OnePlus Nord Ce haiba phone se July thada launch tawgani haina tajai masibu chum gadra mamal matang da su khara haibiro thagachari aigi oiba wakhalon da masi OnePlus Nord Ce haiba phone asi July thada launch tawroi haina thamjage maramdi hachaliba tha asimakta OnePlus haiba company asigi OnePlus Nord 2T haiba phone asi soidana makki launch tawgani haiduna company gi maike dai hana mangjona na haikiba su leirabani loinana OnePlus Nord Ce haiba phone asigi matang da rumor chingba kya tab phangjadabana maram oirega masi matam khradang watkigadra haina ningjai haiduna dong comment asigi pawm pijari mathangda lokhachariba comment asina business na tawbirakpani bro MediaTek Dimensity ki processor 5G phone khakta da hapra 4G phone singda hapode hoi MediaTek Dimensity haiba series asi MediaTek haiba company asina 5G ki oiba tungan ba series ama oina launch tawba adumba processor sing ngakani maram aduna haiba processor sing asi 5G oiba phone sing khakta da ugani 4G oiba phone sing da haiba processor sing asi uba phangoi haidana adongi comment asi pawm pijari mathangda lokhachariba comment asina Bobby Mitay na tawbirakpani online store day EMI da kamdauna mobile laigani haibagi video amta sembiro soidana sembirakani khanjai hoi Bobby Mitay na haibiraiba si mamangda kanagumba viewer amana su phondokpijaba leirabani online store sing ni Amazon gumba Flipkart gumbadagi mataw karamna EMI dagi ekoi potchai leibagi mawong asda video sembirakani namukta hoi adomna haibiraiba video si atam kharagi matungda soidana maki semna bu khanajarki haiduna dongi comment asi pawkum su pijai mathangda lokhachariba comment asina da abungna tawbirakpani bro Realme 6 Pro versus Realme 7 Pro overall da kanana fagani phone gi camera da Samsung sensor versus Sony sensor kanba hena nungai gani siznabada ahanbada dom hangbiraiba Realme 6 Pro amasung 7 Pro haiba ani asigi manungda di 7 Pro haiba asina soidana maki hena nungai gani haina thamjage maramdi masina latest oiba phone ju oire adubo processor gi matang da yungba taragadi haiba phone ani makta yauriba processor asi Snapdragon 720 oiba processor ni adubo anouba software update lakba natragana UI gi anouba experience ki matung inadi 7 Pro haiba phone asina soidana maki hena nungai gani haina thamjage loina makhata na hangbiraiba Samsung amasung Sony gi sensor haiba si camera gi matang da soidana maki Sony gi sensor ne sinabada nungai gani haiduna dongi comment asigi pawkum su pijari mathangda lokhachariba comment asina au agawa haina ibirame iPhone 11 Pro Max ka iPhone 12 karambana pagadro haibiro bro adum nang birai ba iPhone 11 Pro Max amasung iPhone 12 haiba ni sigi matangda performance ki matangda yengwa targadi soidana make iPhone 12 na hengani maramdi haiba phone asina latest oiba amadi phone asina yauriba A14 bionic chip asina iPhone 11 Pro Max da yauriba A13 bionic chip asidagi hena phaba latest oiba oibada maram oiraga soidana make sinaba matamda performance yengwa matamda natragana software da oiba targa so iPhone 12 na hena phagani haiduna dongi comment asigi pawkum pijai mathangda lokhachariba comment asina Veronica Kurajam tawbirakpani bro nothing haiba phone se kamai tawba phone no magi features kita haibiro akogi nothing haiba company asi anouba company hajab amani hajab tare haiba company asi OnePlus ki hanagi co founder oramba kalpi haiba yo asina hodokpa anouba phone company amani phone asi da Snapdragon 778 ki processor yawbani haibadi company ni maike gi official oina confirm tawkiba leire loina phone asi matangda anouba features sing dilli kya tab phangjadabana maram oirga thidokpa kha asigi haiba phone asigi matangda pawkum leijade amadi phone asi July gi tang 12 da soidana maki India da launch tawgadaba phone amani haiba phone asigi pre booking su India da mangjona na hokrabani maram aduna matam kharada ngaibiraga July gi tang 23 fawbada ngaibi matamda soidana maki phone asigi matangda akupa marol khangbigani haiduna dongi comment asigi pawkum su pije mathangda lokhachariba comment asina biju mangana tawbirakpani Oppo K10 se kamai tawgi magi performance overall yengda adomna haibiraiba Oppo K10 haiba phone asi camera gumba atopa battery gumba gi matangda apabu oiba taraga so haiba phone asi yauriba Snapdragon 680 haiba si lupa lising taratu trate cadence taliba phone singi damakta di khara weak oiba performance gi matangda soidana maki khara hantaba phone oigani maram aduna haiba phone asi adomna leini bagi damakti yengbiram taraga di musina taba to option ama yengbibane hena pagani haiduna adomgi comment asi pawkum pijari loinana adomna makhata na hangbiraiba nothing phone 1 se gi matangda haibiro price so nothing phone gi matangda su music ta su mangjona na aina haijakraba haiba phone se July gi tang 12 da India da soidana maki launch so gadaba phone amani haiba phone asi gi price asi sarakna lupa lising contract gi makhada leibe yai haina panariba phone amani haiduna adomgi comment asi gi pawkum pijari
ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯌꯨꯝꯈꯥꯏꯕꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯣ MI ꯕꯦꯟ ꯒꯨꯝꯕꯁꯦ Amazon Flipkart ꯒꯨꯝꯕꯗꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ MI ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯗ ꯂꯩꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣꯝꯅ MI ꯒꯤ ꯕꯦꯟ ꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯗꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯐꯔꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯐꯣꯟꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯦꯟꯀꯣꯗꯔ H264 ꯍꯥꯏ ꯀꯦꯄꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯒ H265 ꯍꯥꯏ ꯄꯔꯐꯣꯔꯃꯦꯟꯁꯀ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯦ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯟꯇꯤ ꯕꯦꯟꯗꯤꯡꯗ 550 Hz ꯑꯃꯁꯨꯡ 60 Hz ꯁꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ एनकोडर मतांग असिदी अखोइगी H264 असिगा H265 असिगा चांगदमना मतमदा H64 असिना अखोइगी फ्रेम रेट दा प्रोसेस तौबो ओइबा अदुगा मखागी 265 हाइरिबा असिदना अखोइगी वीडियो कोडिंग ट्री यूनिट साइदना अखोइगी टेक्निकल यामना टर्म याम जंक्शन गे हाइजब तारे मसि मतांगदा वीडियो सिंग असि समना हाइजरबदा अखोइगी मेगापिक्सल हाइबा तारे मसिगी फाइल साइज असि पिक्थरगा अदुगा सिनबा मतमदा वीडियो स्ट्रीम तौबो मतमदना हेना सफिशिएंट ओइबा नुंगाइबे हेनबसि H265 हाइरिबसिना हेली हाइदर थमजगे लोइना मखादा 50 Hz अमसुंग 60 Hz की मतांग असिना अखोइगी स्क्रीन मोबाइल की स्क्रीन रिफ्रेश रेट कुंबनी हाइना थमजगे मरमदि हाइरिबसि कोइ टीवी गुंबा टेलीविजन गुंबा नत्र अतोबा पोट सेंसिंग स्क्रीन दा अखोइगी रिफ्रेश तौबगी चांग अदु हर्स की मसिंग असिना यामी मुखै हेनबा अमसुंग नुंगाइबा फबा हाइबनी हाइना थमजरी मथंगदा लखोचरिबा कमेंट असिना तोंदोन सना इरंगबमना तौबिरकपनि ब्रो 30K की रेंज ता लेबा कैमरा मयेक सिंग फोन अहम मुक्ता सजेस्ट तौबिरो अमना आईफोन दा हाबिबा कैमरा सेंसर से कई ब्रांड नो अदोमना हंबिरेबा लुपा लिसिंग कुंथ्रा फाउगी मनुंगा लेबा कैमरा दा यामना मुक सिंगबा फोन खरा हाइजबा तारगदि हुजि हुजि की ओइना iQOO Neo 6 अदुगा OnePlus Nord Ce अमदि Samsung Galaxy A52s हाइरिबा फोन सिंग असि कैमरा गी दमक्ता अदोम येंगलगा लेबिबा यागनि हाइरिबा सिंग असि मतांगदा लुपा लिसिंग कुंथ्रा गी मखादा लेबा फोन सिंग मतांगदा वीडियो अमा सेमदना हाउकटजख्रबनि हाइरिबा वीडियो अदु येंगबा मतमदा सोइदमकि मयेक सिंगना खंबिगनि लोइनना अदोमना मखातांगना हंबिरेबा iPhone दा हाबिबा कैमरा गी सेंसर सिंग असि यामना Sony के IMX सेंसर सिंग हापि अदुबु Android की फोन सिंग दगी हेना मयेक सिंगना मसुं फना उइबसि मखोइगी पोस्ट प्रोसेसिंग हाइजबा तारे सॉफ्टवेयर ना ऑप्टिमाइज तौबा हेनबदगी हाइना सो अदोम कमेंट असि पाउकुम पिजरि मथंगदा लखोचरिबा कमेंट असिना से साबम सना तोमना तौबिरकपनि आइना फोन लैखिबा स्टोर अदुदा चलगा हांगोरे अदुबु अपडेट लाकबदा यानी हाइरे लाबा मतुंदा अहोंग कैसु लेके सिनि मतांगदा खरा हाइबिरमु होय अपडेट लाकबदा फकिबसु यावी फतबसु यावी हाइजबा तारे कोइगी सोगा प्रॉब्लम सिंग असि बग्स लेबना चिंगबा सिंग असि अदुबु अदोंगिदो ताबदा लाइबक थिबनि सोइदनमकि मतम खरदंग लेरगा ngaibim matamda atopa bagsing adu anouba software update lakpa matamda mangkigani haina ningjabaga loinana matam khradang ngaibinabagi damakta nolokchari loinana makhata na adom hangiraiba bro mamangda haijakiba vivo V23 gi mamangda software update lakpagi हाइबदो सॉफ्टवेयर अपडेट बुदी लाए अदुबु गेम सानबदा अल्ट्रा गेम मोड ऑन तौरगा सानबदा बैकग्राउंड पोल ओना हाइड तवे मसी आइगी वखलदा मसी कंपनी न पिरेक लेबा सॉफ्टवेयर अपडेट दा हौजिक सु बक्स लेबगिनी हाइना निंगजै मरमदी हाइरिबा सिंग असि अदोंगी यूनिक खक्तदा ओइरंबे याइ नत्रगना अतोपा फोन सिंग सु ओइरंबा तारगसु मतम खरगी मतुंगदा अनौबा सॉफ्टवेयर अपडेट अमा लाकबदा सोइदनमकि फगिगनी हाइदुना सु आइगी माइकेदगिसु अदोमदा कमेंट असि पाउकुम पिजरि मथंगदा लखोचरिबा कमेंट असिना द किंग हाइन इबिरमे ब्रो Realme 8s की 3.0 अपडेट सुलाक लाक्ट्रे कुइरे कईगिनो अमतंग हाइबिरो कमाई तौरदी यानी ब्रो हौजिक फाउबगी ओइना Realme 8s असिदा अखोइगे UI द 3.0 की अपडेट असि लाक्ट्रे हजब तारे हुजु सिनरबा असि बेटा वर्जन दा मयामना अखोइ रजिस्टर तौरगा सिनबनी मतम खरदा ngaibyu सोइदनमकि ओवरऑल ओइबा मयाम अपुनबगी ओइना रोल आउट सोइदनमकि तौरकनी अमसुंग अदोंगी फोन अदुसु अनोबा अपडेट सोइदनमकि लाकगनी हाइदना अदोंगी कमेंट असि पाउ पिजरि मथंगदा लखोचरिबा कमेंट असिना अयुब रोबियाना तौबिरकपनि ब्रो Oppo Reno 8 Pro करम कांदा लॉन्च तौगनी अदोमना हंबिरैबा Oppo Reno 8 Pro हाइरिबा सि जुलाई थागी मयाइ चुनचलक सरुपदा सोइदनमकि लॉन्च तौरबा याइ हाइना पानरिबा फोन अमनि अदोमना मथंगी था लाकदुबा जुलाई था सिदा लॉन्च तौरकदबा फोन सिंगी मतंगदा खंबिनिबा लेरगा सु चैनल असिदा अपकमिंग फोन सिंगी मतंगदा वीडियो अमा सेमदना थागोचनबा होनजरी हाइरिबा वीडियो दु येंग मतमदा जुलाई थादा करम मखलगी फोन सिंग लाकनी हाइबदु सोइदनमकि खंबा फंबिगनी हाइदुना अदोमगी कमेंट असि पाखुम सु पिजरी मथंगदा लखोचरिबा कमेंट असिना SGM luwangna tौबिरकपनि ब्रो Poco F3 GT ga game comparison amta tौबिरो अदोमना हाइबिरेबा फोन अनि सिगी मतंगदा comparison video सेमनबदी होनजरके अदुबो आई याम थुइदोक हेदोना गेम सानबदा बगी हाइजतब हाइजब तारे गेम थवाय यम सानजदब ओइबना मरम ओरगा गेम सिंगी मतंगदि थुइदोक हेना खंगदबदी ओइरे अदुबो अदोमना हाइबिरकपा अपोंग अपामना मतुंगिना मतम खरगी मतुंगिना हाइरिबा video सेमंगमनबो होनजरके हाइदुना दोगी कमेंट असिगे पाउकुम पिजरि मथंगदा लखोचरिबा कमेंट असिना रिओबर्टा लोंगजमना तौबिरकपनि जेट की X40 Ultra
hidden selfie camera haiba phone asi leisura khanli ahanbada India version launch tawgadra kayam watli ani subda Chinese version asi lower software update lagloi hainai chumra hoi adomna haibiriba company asi India da ngasi fawda phone amata ZT gi launch tawdri hajaba tare company asi gi adomna pambagi matung ina Chinese version asi lobu matamda India masina bada matamda network ki matang do tar ga su soidana ki problem khara di laigadra haina ninjai maram maduna haiba phone asi gi mahuta top phone ama yeng bibane hena pagani haina thamjage loina haiba adomna adongi apambagi matung ina Chinese version adu laibiba taragadi adu adongi sagi oiba risk ni haina thamjabaga loina adongi kamena sig pau su pijari mathang da lokhocheriba comment asina miyeng pham hain ibirame bro phone se camera se 50 megapixel oiraga ultra wide to 50 megapixel oiradi camera sengadra amana camera 108 megapixel oiraga ultra wide ta 8 megapixel oiradi karamban hena sengani adongi main camera gi matang da yengbi bataragadi khoge 108 megapixel asina soidna ki hena pagani adu ultra wide ta domna yamna mak ultra wide ki video photo natragna video gumba lobi bataragadi 50 megapixel oiba asina hen gani maramdi magi tongan ba sensor singi magi mathau leibana hairiba camera gi megapixel sing asi helakpa amasung tarakpa asina soidna ki hena bu uba phangdigani haiduna adongi comment asi pau pije mathang da lokhochariba comment asina chongba sarang them to birakuni aigi phone asi hojik update lai mamang da su tawraga sinabada yam hainadaba mong ama oire aduna hojik lakliba update asibu tawdabada kari akaiba legilege adongi phone da lakliba update sing adu tawthupi bada matam gi anouba hapchalakpa features kya thingna bigani aduba adomna anouba features sing asi hapchalakpa matamda egogi handy oidaba mamang da sinaramba aduga inong noba oibana nungaitaba hawiba taraga su software update tawdaba matamda adongi phone da thoitokpa akaibadi leiroi adubu security patch kumba tha gi oina lakliba sing asidi yarmu khai update tawbiyu masida adongi phone adu hack tawkiba natragana data breach tawbagi problem sing asi security patch anouba singdokpa matamda soidan maki fai haiba si mayam punamakna khangnaraba wafamni maram aduna update tawthupiba haibase adongi damakta afaba oigani haiduna aigi maikri dikisu comment asigi paukum thamjari masini ngasigi mayam hangbirakkiba wangsing amadi ibirakba comment sing ga video asida miyang tabiriba amadi comment tawbirakkiba mayam punamakku su aigi maikri gi haninga letana tobimal khangbo chari tungda su adomna mobile phone sing matang da technology ga mari leina ba khangbining ba wangsing leiraga su ngasigi video gi comment section da sung soi deni biramo amadi channel asida bibining ba suggestion leiraga su ngasigi video gi comment section da sung soi deni biramo mayamna hangbirakba wangsing ibirakba comment sing ga loinana amadi bibirakba suggestion ga loinana no video ama pudun lakchage ngasigi oina di video si matang asida losinjari tungda no video amada amuk thengarasi matam adu pau gi damakta di mayam punamakti kaina bigya thang nijari